Shwmae, mae'n hyn dyddiau yr alfed ar 15 o Hydref 2024. Imion yn y fideo hwn, dwi'n mynd i parhau imion yn y datblygiad o'r app ysgrifennu'r imion yn y iaith wglenni PHP. Felly, yn yr fideo olaf, oedden ni wedi creu yr swyddogaeth i dadansoddi y testun imion yn yr iaith Saesnig enghraifft yr un fan yma, sydd yr alldyniad oddi wrth yr chwedl byr, oddi wrth H.G. Wells gyda'r enw ffilm yma. Felly, beth oedden ni'n yn gwneud imion yn y fidoedd o blaen oedd i datblygu yr app imion yn y iaith PHP i nodi y gerau yr yn eisiau i canfod am beth mwy o'r data neu gwybodaeth amdanynt ar gyfer y gerau yn Gymraeg. Enghraifft, os ydyn eisiau i gwybod am beth mwy ynglyn ar yr gerau Gymraeg ar gyfer inexorable yn Saesnig. Felly, rydyn wedi datblygu yr swyddogaeth i cerchu y data hon oddi wrth ffindonell data, sef yr ffeil o'r gerfa. Felly, beth dwi'n eisiau i wneud nawr yw dwi'n eisiau i troi yr app yma, y cymwysiad yma, i mewn i ryw fath o'r tudalen wefan lle rydyn yn gallu, enghraifft, yn copio ac yn lido i mewn yr testun imion yn y Saesnig, ac wedyn rydyn yn gallu pwyso ar ryw fath o botwm i drosglwyddo testun oddi wrth y Saesnig imion i'r testun cyfoethog fel yr hwn fan yma, gyda'r gerau imion yn yr gwahaniaeth o liwiau, a gyda'r gwybodaeth o'r gerau Cymraeg ar gyfer yr gerau Saesnig oedd wedi ei nodwyd yn arbennig. Felly, fan yma mae gyda ni yr ffeil cod toddiad ar gyfer yr app hwn. Felly, os dwi'n yn ymadael oddi wrth yr ffeil fan yma, rydyn gallu cychwynnu yr gwenydd ar gyfer yr PHP trwy rhedeg y gorchymyn PHP, ac wedyn na mynd prif lythren S, ac wedyn yr terygaeth o'r cyfrifiadur lleol, neu yr gwesteiwr lleol, sef lleol gwesteiwr, ac wedyn yr llawn gwahanod, ac wedyn yr rhif o'r porthlaf, rydyn gallu dweud rhywbeth fel 8,000, ac wedyn na mynd bach lythren T ar gyfer lleoliad o'r greddyn o'r cyfundrefn ffeil imion yn yr gwesteiwr fan yma, sef yr un fan yma, yr atalnod, y llawn atalnod, ac wedyn yr blaen slais i arddychau mae'r greddyn o'r cyfundrefn ffeil yn dechrau imion yn yr pregell cyfredol. Wedyn nawr, os rydyn yn pwyso ar y botwm ddodiad, fel hwn, felly nawr maen nhw wedi cychwyn yr gwenydd ar gyfer yr PHP ar yr gwesteiwr lleol, sef cyfrifiadur lleol. Nawr, os rydyn yn dychwelyd i'r porwr, nawr, os rydyn yn agor yr tab porwr newydd, ac wedyn os rydyn yn boriol at y cyfeiriad o'r lleol gwesteiwr ar y porthlaf 8,000 fel hwn. Nawr, maen nhw'n dweud ni canfyddir y tudalen gyda'r blaen slais, sef y greddyn. Nawr, os rydyn yn ychwanegu neu atodi blaen slais, ac wedyn yr enw'r o PHP, sef trhelptx.php, fel hwn. Nawr, mae angen ni i ambenodi yr gwerthoedd ar gyfer dywisiad na mynd F ac hefyd
namin V. Nawr, os ydyn nhw'n dychwelyd i'r terfynach, felly ydyn nhw'n gallu edrych mae'r ffeil PHP yn gweithio, oherwydd mae'n allbynnu manylion ynglyn â'r defnyddiad o'r app hwn, sef y llinellau gar usage ac wedyn y llawn gwahanol fel hwn. Dyma'r gar usage a dyma'r llawn atanol fel hwn. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf yw os ydyn eisiau i redeg y ffeil hwn fel yr dudalen wefan a'r gwesteiwr wefan, felly ydyn gallu prawfholi ar gyfer yn ytrach na'r parametrau a'r llinell gorchymyn ydyn gallu prawfholi ar gyfer parametrau union yn y cyfeiriad o'r URL. Enghraifft, union yn yr bar cyfeiriad fan yma ydyn gallu enghraifft mewn osod awyrnod gofynod fel hwn ac wedyn ydyn gallu yn ytrach na defnyddio namin F ydyn gallu enghraifft benodi literen F i fod yn enghraifft enw o'r ffeil fel Wells ac wedyn H ac wedyn hg.txt ac wedyn ar gyfer diwylliad namin V ydyn gallu benodi hynny i fod yn V yn gyfartalu i fod rhywbeth fel vocab tanllell fel hwn .txt ac wedyn ydyn yn gallu benodi grethoedd hyn union ar cyfeiriad o'r dudalen wefan yn ytrach nac ar llinell gorchymyn. Felly ar gyfer hyn, mae angen rhaid i ni i dychwelyd i'r codtaddiad. Nawr, fan yma ar y llinell saith, dwi'n wedi ychwanegu y llinell i prawfholi ar gyfer parametrau ar URL ar gyfer y cyfeiriad o'r dudalen fan yma. Felly, gyda'r ffythiant yma, is set os ydy'r anwolyn hyn yw yn ei osodwyd, mae hwn doler tanllell get yn cerchu gwerth oddi wrth parametr gyda'r enw o'r literen F ac yr un fodd ar gyfer yr un fan yma ar gyfer literen o V. Felly os nad ydyn nhw yn ei gosodwyd, wedyn ydyn yn rhedeg rhesymeg fan yma lle ydyn yn gweithrediadu yr un beth fel o blaen, sef ydyn yn ymgeisio i darllen yr parametrau oddi wrth gorchymyn llinell os yma'r ffeil yn cael ei rhedeg oddi wrth gorchymyn llinell, neu os yma'n yn cael ei rhedeg oddi wrth tudalen wefan, oddi wrth gwenydd wefan ar gwesteiwr wefan, wedyn ydyn yn gallu cerchu gwerthoedd oddi wrth parametrau union yn y cyfeiriad o'r tudalen, sef union yn URL. Felly, os ydyn yn dychwelyd, neu yn gyntaf os ydyn yn achub y ffeil hwn, fel hyn, ac wedyn yn dychwelyd i'r tudalen wefan, nawr os ydyn yn mewn osod parametrau, enghraifft ar ôl yr enw o'r ffeil ydyn yn mewnbynnu yr gofynod ac wedyn parametr F ac wedyn yr enw o'r ffeil ar gyfer y mewnbyniad, sef y ffeil gyda y testun saethnig, sef Wells, gysylltnod, ac wedyn H ac wedyn gysylltnod ac wedyn egg ac wedyn tanllell ac wedyn filmer .txt ac wedyn yr ampersand
Ac wedyn parameter v yn y bach lythren, ac wedyn cyfad tarnod, ac wedyn yr enw'r o'r gerfa ffeil, sef vocab, tanllell tanllell hwn, ac wedyn nawr, os ydyn yn pwyso ar y botwm dodiad, nawr mae'n allbynnu yr enwau o'r ffeiliau, ac nawr, os ydyn yn mynd i'r pregell fan yma, ac wedyn mae'r amser 11 munud ar ôl 6 o'clock yn hwyr. Felly, os ydyn yn edrych ar yr argraff nodau fan yma ar gyfer yr amser, mae'n rhain wedi eu creuwyd neu diweddaryd ar 10 munud ar ôl 6 o'clock i mewn yn hwyr. Felly, roedd y rhain wedi eu creuwyd i mewn yn y munud diwethaf. Nawr, os ydyn yn agor yr ffeil dudalen fan yma, yr ffeil HTML fan yma, a dyna fe. Felly, mae'r un cod tadiad yn gweithio trwy'r gwenydd ar gwesteiwr wefan yn gystal nag yn gweithio oddi wrth llinell gorchymyn. Mae'n wedi llwyddo i darllen testun Saesnig a wedyn i dadansoddi y geiriau ac wedyn i allbynnu geiriau Cymraeg oddi wrth yr gerfa Cymraeg. Ond, beth dwi'n eisiau i digwydd nawr yw, os ydyn yn rhedeg yr cod tadiad hwn oddi wrth yr dudalen wefan, dwi'n eisiau dudalen wefan i arddangos testun fan yma nid ar dudalen gwahanol, sef union yn y ffeil gwahanol, ond union yn yr un dudalen wefan fel yr dudalen wefan dechreuedig. Felly, nawr mae angen rhaid i ni i dachwelyd i'r cod tadiad unwaith eto ac i wneud newidiadau. Ac wedyn, nawr, beth sy'n wedi digwydd yw, dwi'n wedi creu ddau amrywolyn newydd, sef yn gyntaf doler HTML HDR ar gyfer HTML header neu HTML peniad, ac wedyn yn ail doler HTML FTR neu HTML footer neu'r HTML troediad, ac wedyn ar gyfer yr amrywolion hyn, union yn yr peniad neu y header, dwi'n mewnwysod yr tagiau ar gyfer y peniad o'r dudalen wefan, ac yn y un fodd ar gyfer yr footer neu troediad, dwi'n mewnwysod yr cae tagiau ar gyfer y dudalen wefan, sef er enghraifft os ydyn yn edrych ar yr cymwysiad o'r amrywolyn doler HTML HDR, felly ydyn yn dechrau gyda'r fachnod ac wedyn doc type ac wedyn HTML ac wedyn HTML head ac wedyn metname ac yn y blaen, ac wedyn os ydyn edrych ar footer neu troediad, ydyn yn union yn yr amrywolyn hyn, mae gyda ni yr cae tag ar gyfer y body ac hefyd yr HTML, ac dwi'n meddwl ar gyfer y peniad mae angen i mi i mewnwysod y tag ar gyfer y corff neu'r body fel hwn. Nawr, os ydyn yn acip y ffeil fel hwn, neu os ydyn yn dachwelyd i'r llinell lle ydyn yn creu yr ffeil HTML, wedyn yn uniongyrchol yn isod, mae gyda ni yr gorchymyn echo neu adlesio, ac ydyn yn adlesio yr tri amrywolyn hyn i gyd. Felly nawr, os ydyn yn acip y ffeil unwaith eto, ac wedyn yn dachwelyd i'r dudalen wefan, ac gyda'r parametrau i mewn yn yr cyfeiriad o dudalen, sef yr
parameter f ac wedyn y parameter v hefyd, mae'r rhain wedi ei benodwyd, felly rydyn yn gallu dadebru neu adferu dudalen hwn trwy bwyso ar botwm F5. A dyna ni, nawr mae gyda ni cymwysiad o'r ffeil HTML i mewn yn un dudalen wefan fel dudalen dechreuedig i redeg yr app hwn. Nawr, os ydyn yn meddwl beth mae'n angen rhaid i digwydd os ydyn yn agosau tuag at y dudalen hon ar gyfer y cyntaf creu heb unrhyw testun Saesnig, os ydyn ni eisiau i enghraifft mewnbynnu neu i lido i mewn testun Saesnig oddi wrth rhyw tarddiad, felly os ydyn yn gallu dychmygu rhyw fath o blwch testun, lle ydyn yn gallu lido mewn testun i mewn yn yr Saesnig ar gyfer yr mewnbyniad, ac wedyn os ydyn ni'n gallu pwyso ar botwm, ac wedyn mae'r botwm yn trosglwyddo y testun Saesnig i mewn i'r testun llawn data neu wybodaeth fel hwn fan yma ar y sgrin. Felly, beth sydd angen rhaid i ni i wneud nesaf yw i mewnysod neu i creu testun blwch ar gyfer yr mewnbyniad, sef lido mewn o'r testun Saesnig fel yr testun dechreuedig ar gyfer yr gfrweithio. Wedyn, yn ôl i mewn yn y codadad, i mewn yn y terfynach, dwi'n wedi gwneud ychydig mwy o'r newidiadau. Yn gyntaf i drefnu leoliadau o'r rhanbarthau o'r cod, enghraifft os ydych chi'n gweld fan yma, dwi'n wedi symud yr amrywiolion enghraifft ar gyfer y peniad o'r HTML ac yr proediad yn uchod ger y brig o'r ffeil fan yma, oherwydd pan ydyn yn defnyddio yr un ffeil ar gyfer yr rhedeg ar yr cyfrifiadur lleol ar yr llinell gorchymyn neu'r cymell gorchymyn, ac hefyd fel yr dudalen wefan oedd wrth yr weinydd, oedd wrth yr gwesteiwr wefan. Felly, mae'n angen rhaid i ni i synhwyro ydy yr ffeil yn ei galwyd oddi wrth yr llinell gorchymyn neu oddi wrth yr wefan, oddi wrth yr weinydd wefan. Felly, rydyn gallu gwneud hynny trwy defnyddio yr prawfholiad fan yma lle ydyn yn prawfholi ar gyfer ydy yr server port neu y porthladd gwenydd i mewn yn yr amrywiolyn amgylchiad ar gyfer PHP yw wedi ei osodadwyd trwy defnyddio yr ffythiant isset. Felly, os yma ein wedi ei osodadwyd, felly ydyn yn gwybod mae'r hwn yn ei galwyd oddi wrth yr gwenydd wefan. Felly, ydyn yn gallu allbynnu yr gorchuchi ar gyfer defnyddwyr ar dudalen wefan fel yr ardal ar gyfer testun ar gyfer mewnbyniad o testun fel rhyngwyneb gyda'r defnyddiwr ar yr wefan, ac hefyd ydyn yn gallu synhwyro fan yma trwy'r defnyddio yr un prawfholiad fel yr hwn fan yna, sef i prawfholi ar gyfer yr porthladd gwenydd cyn hynny yn uchod i'r llinell hynny, ac os ydy ei wedyn i allbynnu yr peniad ar gyfer y dudalen wefan. Felly, yn gyntaf, os yma ei yn synhwyro yr dudalen wefan neu yn ei galwyd oddi wrth dudalen wefan, mae'n yn gyntaf yn allbynnu y peniad ar gyfer y dudalen wefan, ac wedyn mae'n allbynnu y
y gwrthrychu ar gyfer yr rhyngwyneb defnyddwr. Ond, os ydyn yn edrych yn fanwl ar yr proffoliadau i mewn yn y cod, ydyn yn gyntaf cyn arddangos yr blwch ar gyfer y testun, ydyn yn proffoli ar gyfer gwerthoedd i mewn yn yr amwolion o'r $txt file ac hefyd $VCB file neu vocab file. Os ydy'r rhain yn wag, wedyn dim ond yn y sefyllfa'r neu cyflwr hwn ydyn yn ysbynnu gwrthrych ar gyfer blwch testun ar gyfer mewnbyniad o'r testun Saesnig ar gyfer yr cyfarweithio hwn. Felly nawr, os ydyn yn esgip y ffeil, ac wedyn dychwelyd i'r tudalen wefan, ac wedyn, os ydyn yn dadebru o'r ffeil fan yma, mae'r hwn ar y foment yn eithriedig oddi wrth yr gwenydd wefan ar gwesteiwr lleol. Nawr, os yn pwyso ar y botwm F5, felly does dim unrhyw beth yn newid. Os ydyn yn dychwelyd i'r bregach ar gyfer ffeiliau hyn, ydyn gallu gwybod mae'r ffeiliau yn ei crewyd am 10 munud i'r 8 o gloch yn yr hwyr, ac mae'r dim ond i mewn yn munud olaf, felly ydyn yn gwybod mae'r ffeil hwn, neu mae'r gwefan hwn wedi greu yr ffeiliau hyn yn newydd, ond sut i arddangos blwch testun ar gyfer y mewnbyniad o'r testun Saesnig. Felly, os ydyn yn gwneud parametrau i mewn yn yr URL yn wag, felly os ydyn yn newid parametr F enghraifft i XF, ac wedyn y parametr V i XV, fel na fydo yr parametrau F a V yn ei lenwyd neu poblogeiddwyd gyda'r unrhyw werth o gwbl. Felly nawr, mae gyda ni yr gwrthrych ar gyfer yr rhyngwyneb defnyddwr. Felly dyma'r blwch testun ar gyfer mewnbyniad o testun Saesnig. Nawr, os ydyn yn agor yr ffeil ar gyfer y mewnbyniad hwn fan yma, ac wedyn os ydyn yn copio yr holl cymwysiad, ac wedyn yn ei lido mewn, fel hwn. Felly, nawr ydyn yn gallu gwneud hyn, ydyn yn gallu lido mewn yr testun, ond os ydyn eisiau i cyfrifeithio ar y testun ar y data hwn trwy pwyso ar y botwm fan yma, wedyn beth nesaf i'w wneud yw i cysylltu botwm fan yma gyda'r trwyddagaeth wedi ysgrifenwyd, wedi datblygwyd i mewn yn cod dadiad i cyfarweithio ar y testun fan yma, ac wedyn dwi'n meddwl i allbynnu i mewn yn yr ardal ar yr un wefan dudalen. Y testun gyda'r geiriau Cymraeg fel o'r blaen. Felly nawr, fan yma, ar y llinell 42, mae gyda ni tag ar gyfer y botwm, ac dwi'n wedi mewn osod ffythiant gyda'r enw proc.txt ar gyfer digwyddiad o'r on-click neu ar digwyddiad o'r clicio ar y botwm fan yma, ac wedyn beth yn digwydd yw yn uniongyrchol yn isod i'r llinell fan yma, mae gyda ni dechreuad o'r rhanbarth ar gyfer yr ysgrifen neu'r sgript,
sef yr yn gyntaf yn datganu gorffrych gyda'r enw txt1 i cyfeirio at yr ardal neu'r blwch ar gyfer yr testun neu'r mewnbyniad o'r testun fan yma. Ac wedyn yn isod iddo mae gyda ni y ffwythiant gyda'r enw yr proc.txt fel datganwyd o'r blaen i mewn yn yr tag ar gyfer y botwm, ac ar y foment mae gyda ni dim ond yr ffwythiant i rhedeg yr ffwythiant effro i arddangos yr effroad gyda'r neges in proc.txt. Felly nawr os ydyn yn ecip y ffeil fel hwn ac wedyn yn datdebru tudalen fan yma trwy pwysio ar y botwm F5 ac wedyn yn lido mewn testun Saesneg ac wedyn os ydyn clicio ar y botwm i darystong fan yma wedyn mae'r hwn yn effro neges in proc.txt. Felly mae'r hwn yn gweithio. Felly y cam nesaf yw i datblygu swyddogaeth. Dwi'n meddwl i arbed neu achub ffeil testun wedi ei gludo i mewn i ryw ffeil ar yr gwesteiwr wefan sydd ar y foment yr cyfrifiadur lleol, ac wedyn yr yn gallu arredig yr un ffeil o'r cod data fan yma, unwaith eto i cyfarweithio yr testun, ac wedyn i'w drosglwyddo i mewn i'r ffurfdedd gyda'r geiriau Cymraeg. Felly nawr dwi'n wedi ychwanegu ambell mwy o'r codio i mewn yn yr ffwythiant gyda enw proc.txt. Yn gyntaf, dwi'n wedi sylwebu mas yr effro gyda'r cymwysiad o'r blwch mewnbyniad sef txt1. Mae'r hwn wedi ei sylwebu mas ac wedyn yn isod yn dano fe mae gyda ni darn o cod ar gyfer danfon o'r cymwysiad i mewn yn y blwch testun i mewn i'r ffeil yn yr cefn ben i'w cyfarweithio y ffeil hynny yw yr un ffeil fel yma sef y ffeil gyda'r enw trhelptx.php. Felly rydyn yn defnyddio yr un ffeil cod tadiad am mor lluosogrydd o ddyddiau. Yn gyntaf, rydyn yn gallu ei rhedeg trwy'r cymell gorchemyn. Ac wedyn rydyn yn gallu ei galw fel tudalen wefan trwy'r mewnbynnu cyfeiriad i mewn yn yr bar cyfeiriad i mewn yn yr poriwr. Ac wedyn, rydyn yn gallu galw fe trwy'r beth rydyn yn galw technoleg neu'r swyddogaeth gyda'r enw Ajax, sydd yn cynrychioli geiriau Saesneg asynchronous JavaScript and XML, neu'r JavaScript a'r XML di amsereiddwyd. Felly beth mae'r swyddogaeth hon yn gwneud yw rydyn yn creu y gwrthrych ar gyfer y swyddogaeth hon gyda'r enw XML HTTP request neu'r erfyn XML HTTP ac wedyn rydyn yn agor y gwrthrych hwn ac wedyn rydyn yn danfon fath o'r peniad ar gyfer yr erfyn ac wedyn rydyn yn danfon data i'r cyfeiriad hynny, ac mae'r cyfeiriad hynny ar gyfer danfon yr un fel y ffeil fan yma, sef trhelptx.php, ac rydyn ei danfon trwy'r bodd o'r postio. Mae gyda ni dwy fath, yr post neu'r postio, ac hefyd yr request neu yr erfyn. Felly nawr rydyn yn defnyddio danfon trwy'r postio.
trwy'r asenio testun imion yn y blwch testun i'r parametr gyda'r enw ajax.txt, rjx.txt, ac wedyn beth sy'n digwydd yw mae'n danfon yr data hwn i'r un ffel ei hunan, ac wedyn os ydyn nhw'n dychwelyd i'r brig o'r ffel fan yma, mae gyda ni yr prawfholiad ychwanegol i prawfholi ydy'r data danfonwyd i'r ffel hwn yn cynnwys parametr gyda'r enw ajax.txt union yn yr post. Felly os ydy, wedyn ydyn yn rhedeg linellau yn isod, sef i ysgrifennu y cymwysiad o'r ajax.txt union yn y post, union yn y ffel gyda'r enw ajax.txt.txt, ac wedyn ydyn yn asenio yr amrywiolyn ydyn yn wedi gweld o'r blaen, sef doler txt file i'r ajax.txt.txt, ac wedyn ydyn yn asenio yr amrywiolyn yn cynnwys yr enw ar gyfer yr ffel ar gyfer gyrfa i'r un fer o blaen yn arferol. Wedyn, beth sy'n digwydd yw, os mae'n galw gyda'r amrywiolyn neu parametr ajax.txt, wedyn, beth sy'n digwydd yw, ydyn yn cyfrweithio ar y data yn yr un fodd fel o'r blaen. Ac os ydyn yn symud i lawr, union yn y ffeil, fan yma, beth sy'n digwydd yw ydyn yn allbynnu yr canlyniad o'r cyfrwaith, sef testun Saesnig gyda'r geiriau Cymraeg ynddo fe, ac hefyd ydyn yn cydododi yr troediad ar gyfer yr HTML hefyd. Felly nawr, os ydyn yn edrych yn ôl i'r beth sy'n digwydd pan ar ôl yr danfoniad, wedyn ar ôl y danfoniad ydyn yn aros ar gyfer yr ateb o'r cyfarwaith hon oddi wrth yr un ffeil, ac wedyn os ydyn yn cyrraedd at y cyflwr parod o 4 ac y cyflwr o'r 200, wedyn ydyn yn gallu effro yr cymwysiad o'r testun union yn yr ymateb. Felly, ydyn yn derbyn yr ymateb oddi wrth amcan cyfeiriad, sef yr amcan cyfeiriad yw trhelptx.php. Felly, ydyn yn danfon y data trwy'r danfon yr cymwysiad o'r txt1 trwy'r parametr o ajax.txt ar y llinell 59, ac wedyn ydyn yn aros ar gyfer yr ymateb, ac fan pan ydyn yn derbyn yr ymateb ar y llinell 52, ydyn yn effro y neges oddi wrth yr ymateb. Felly nawr os ydyn yn ychyp y ffeil ac yn dychwelyd i'r dudalen wefan, ac wedyn os ydyn yn debru y ffeil trwy pwyso ar y F5, ac wedyn os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth union yn y blwch testun fel yn y Saesnig. This is a test. This is line 1. Ac wedyn ydyn gallu mewnbynnu llinell wag, ac wedyn yr ail llinell. This is the second line. Fel hwn. Nawr, os ydyn yn pwyso ar y botwm i darostong fel hwn, nawr yn uniongyrchol ydyn yn derbyn yr ymateb yn ei effro union yn blwch fan yma. Felly mae'n dweud, this is a test, this is line 1. Fel hwn. Nawr, i agaffa ei hunain, ynglyn â'r swyddogaeth ar gyfer yr cyfarweithio o'r testun Saesnig i arthicau neu arddangos y geiriau Cymraeg ar gyfer y gair Saesnig. Mae angen i ni i atodi yr gair Saesnig ar y terfyn gyda'r arwydd blaen slaeth fel hwn.
os ydyn gwneud hyn, felly ystadegaidd i mewn yn yr codtadiad y bydd yn cachu y gerau Cymraeg oddi wrth gerfa fel hwn. Nawr, os ydyn yn pwyso ar botwm i darostong fel hwn. Nawr, os ydyn edrych ar yr ymateb oddi wrth y ffail neu yr tudalen wefan ar yr gwesteiwr wefan trwy'r metholeg o'r Ajax. Felly mae gyda ni yr data wedi ei ffurfiwyd ac gyda'r enghraifft yr geiriau Saesnig i mewn yn tag span gyda'r dosbarth speng ar gyfer Saesnig ac ar gyfer y geiriau Cymraeg mae gyda ni yr tag span gyda'r dosbarth splng. Felly, dwi'n meddwl y peth nesaf nawr yw ydyn ddim yn nawr yn gweld y mae'r swyddogaeth o'r argylchu y geiriau Cymraeg yn gweithio yn iawn. Felly, y cam nesaf yw i arddangos fe i mewn yn rhyw fath o ardal i mewn yn yr un dudalen wefan. Felly, ydyn gallu gosod yr gothrych neu'r tag ar gyfer yr ardal ar gyfer yr ymateb oddi wrth yr ffeil ar yr gwesteiwr wefan yn uniongyrchol islaw yr botwm ar gyfer y darostong fel hwn. Ac wedyn, ydyn yn gallu rhoi yr hunaniaeth o'r div fan yma rhywbeth fel resp1 ar gyfer yr response neu ymateb. Wedyn, pan ydyn yn derbyn yr ymateb oddi wrth yr cyfeiriad ar yr gwesteiwr wefan ar gyfer yr Ajax. Felly, yn ytrach nag i effro yr cymwysiad i mewn yn y blwch effro ydyn yn gallu poblogeiddio yr div gyda'r cymwysiad o'r ymateb sef resp1 div, resp1 div. Felly, ar gyfer hyn, ydyn yn gallu mewn osod yr llinell gyda'r gwrthith y document ac wedyn get element by ID neu i garchu yr elfen trwy'r hunaniaeth gyda'r hunaniaeth o resp1 ac wedyn i'w boblogeiddio neu i'w lenwi fe gyda'r cymwysiad o'r ymateb sef this.response text fel hwn. Nawr, os ydyn yn achub y ffeil fel hwn ac unwaith eto os ydyn yn debru y dudalen trwy pwyso ar F5 ac wedyn unwaith eto nawr gyda'r cymwysiad y testun i mewn yn y Saesnig gyda'r awdnodau blaen slais a'r terfyniad o'r rhyw rai o'r geiriau Saesnig yn gallu pwyso ar botwm i darostong a dyna ni. Dyna'r arbenniad. Felly nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r ffeil testun Saesnig greiddiol, felly dyma'r aplikach ar gyfer yr holl swyddogaeth neu taflun yma. Felly mae'r ffeil testun Saesnig yn wreiddiol yw yr un fan yma gyda'r enw Wells HG filmer.txt. Nawr, os ydyn yn gallu clicio arno fe ac wedyn i copio rhywbeth ynddo fe trwy'r botwm rheoli neu control gyda'r ec ac wedyn os ydyn yn dychwelyd i dudalen wefan ac wedyn i'w glido mewn fel hwn trwy'r control V neu rheoli V ac wedyn pwyso ar y botwm
darystong. A dyna ni. Felly nawr, dwi'n gallu parhau gyda'r darllen trwy'r y ffel yma. Enghraifft, os dwi'n copio gyntaf paragraffiau, fel hwn, ac wedyn i'w glidio mewn, fel hwn, ac nawr os dwi'n parhau i'w darllen trwy'r testun Saesnig, ac wedyn i ychwanegu yr arnodiau a blaen sleis ar ôl geiriau Saesnig. Dwi'n eisiau gwybodaeth amdanynt ynglyn â'r geiriau Cymraeg, fel laboratories fan yma, ac hefyd bootmaker, ac hefyd cobbler, fel hyn, ac wedyn unwaith eto, pwyso ar y botwm i darystong. Nawr, gyda'r ymateb, mae'r bootmaker gyda fe blaen sleis, ond does dim unrhyw geiriau o'r Gymraeg ar ôl y blaen sleis. Yr un beth gyda'r cobbler. Beth am y gair authentic, neu first hefyd, neu trace, ac hefyd tudalen, ac hefyd history. Nawr, os dwi'n pwyso ar y botwm i darystong, felly mae gyda ni y geiriau Cymraeg ar ôl gair Saesnig first, felly sef blaen, cyntaf, unfed yn gyntaf, ac hefyd ar gyfer authentic colia 2, ac efo trace brisgo, ac yn y blaen. Felly, dwi'n mynd i barhau i diwachlu yr gwallau ar y foment. Dwi'n meddwl oherwydd mae'r allbaniad oddi wrth yr Ajax i mewn yn yr ffurfryddedd o'r HTML gyda'r y tagiau ac efo'r ffurfryddedd o'r arddangosiad o'r geiriau yn dibynnu ar y fath o'r gair, enghraifft ydy yn Saesnig neu yn Gymraeg ac yn y blaen. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn yn achosi yr arddangosiad o'r geiriau i fod yn ychydig yn gwahanol. Felly, dwi'n mynd i parhau i drwsio gwallau fel hyn, ond ar gyfer nawr, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Felly, ydyn ni'n mynd i parhau i mewn y fideo nesaf. Felly, diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darllenfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.